Ha peẽ peju este día porque ore la ore programa social está dirigido principalmente a las mujeres. Roikuaa pype la kuñakaraikuéra, la orekóva la sensibilidad, la orekóva la pe capacidad de administrar pe hóga, la oñandúva la necesidad ha oñandúva la imemby ha la hóga rekotevẽ. Ha roikuaa pype avei la kuñakaraikuéra orekoha pe capacidad de administración. Muchas veces pe apena apena ohupitymíagui otiratira ha omongaru imembykuérape, omonde, ombostudia ha avei la iména. Entonces upévagui este día arrendi peẽme g̃uarã peteĩ homenaje sincero de reconocimiento porque hoy están aquí presentes en este acto realmente para nosotros muy significativo por venir a compartir con ustedes este momento y de cumplir nuestra misión de traerles a ustedes la atención que se merecen de parte del Estado paraguayo y en este caso del gobierno del presidente Santiago Peña. Así es que peẽme g̃uarã jepopete mbarete, peẽme g̃uarã.